Sangti Hidi mate Balipathar along chor chimphri sek kachikimo asai kedengpon. Pini tarik 17 Phri achiklo arni ke Karbi khei atum ke arni ke-ik pusi hokponlo. Bangso arni lake Dimasa atum Karbi aphan 41 atum aphan apran endetlo. Lasi chikimopon nangkok. Bangso chor chimphri sek kachikimo asai kedengpon lake Aklim Society KSA lapen BSA atum pen. Aklim Society meiphu Harmon Terang lapen konchunbang Ramesh Hanse, KSA meiphu Jameson Timung lapen BSA meiphu Vereng Terang lapen Jiren Rongpi ari sangho atum pen cherap chetodunsi mesen pen kachikimo asai pachunpon. Pini arni lo, 17 October, aningkan lake 2005. Halaso arni itum Karbi akhei aphan isi inghun ke asonsi mamlo je halaso bangso arni Jirikindeng pen Tonjala bus barsi chimpran atum lo, BSD atum thang apap apun avepin atum, itum Karbi labangso akhei aphan charchim along tonpetsi labangso arni arjusi nang Karbi ma pulote dak kethat kethat pensi bang 41 asonsi longlo, an abangke hadak amatsi apran arni dolo. Laso apot abangke itum Karbi Anglong puchot ke la Assam chot kali, pirthe adang mate isi phiriktet asonsi dolo. Si laso abangke mo mo da itum ke tingni un-edetpo labangso anghun ke lason itum nangkebang. Lason ke lasi council pen tame itum la-an akehingno aphan ke mo mo ta chikiver nangji, chikimover nangji, laso bangso apotsi itum council ta isi hidi ta council wala isi itum puthot alangtum apap apun avepin pen sitame itum puthot alanglitum damtang chiboi nangkoklo, si alanglitum aphan chomrong le chomrong si kepadun aphan itum kadokave